tel sitset thei gupna pen Pasian kiang pan mah hi ding hiam? Dotna thupi mahmah khat tuni-in kikum ding i hih manin lungdam hang. A kitel sitset thei gupna pen Pasian kiang pan mah hi ding hiam? Pasian kiang pan ahih kei leh kua kiang pan hi ding hiam? Lai Siangtho mun khat sim ni aw. Korintu nihna a lian 1 a neu 10 pan. Amah in kote tua banga a lauhuaina sihtheihna panin hong hukhia khin a, hong gum khin cihna maw? Hong hukhia laitak hi. Na thungetna uh tawh nong huhna uh hangin amah in hong hukhia lai ding hi ci-in amah ka lamen uh hi. A nuai-ah Mangkam ah, who deliver us from so great a death, and do deliver, in whom we trust that he will yet deliver us. In hih ta i theih dingah hong gum zo, hong gum laitak, hong gum lai ding cih kitel mahmah maw? Korintu nihna a lian 1 a neu 10. Hong gup khit, hong gup zo, hong gup zawh pen bang hi a, hong gup laitak pen bang hi a, hong gup lai ding bang hi hiam? Tua thupi mahmah maw? Mangkam in ah justification by faith, sanctification by faith, and glorification ci-in, in Seventh Day te i upna guipite lakah a thupi mahmah khat hi a, Jesu i kiang i zuatna, singlamteh kiang zuatna pen zukhamten a zuthawl tawh zuanin, mithatten a temta a si tawh zuan ding, mawhna siang phot ding hi loin ah, i hih bangbang tawh Topa kiang zuatna hi a, tua pen Calvary mualah hong gum, hong sih tak ciangin sihna kizo lianin ah mawhna kizo lo ahi. Sihna pen om nawn lo. Tua i sihna pen Lai Siangtho in sihna ci loin ihmutna ci hi. Tua manin Jesu singlamteh tungah hong sih lian ciangin sihna om nawn lo a, sihna pen ihmutna hong suah hi. Tua pen hi ZO zo pen thunget zong kul lo, i nget zong hi lo, i ut zong hi lo, i ut lo zong hi lo, eite bangmah kisai lo. Thawhkik limlim pen thu umte zong thokik ding, thu um lo zong thokik ding, milim bia zong thokik ding, dawibiate zong thokik ding, mihing khempeuh thokik ding hi. In i up tawh kisai lo, up lo kisai lo, i ut tawh kisai lo, ut lo tawh kisai lo, thokik ding tua pen i nget hi lo, i kut zong hi lo, i phawkkhak zong hi lo. Tua pen dawimangpa le Topa kidona a, na nek ni-in na si taktak, na si kei ding hi a cih pen, na si ding hi a cih pen, dawimangpa in a si suak ding a hong ngaihsun a, Topa Jesu in tua sihna panin hong gum zo ahih manin a kitho ding hi. Tun a nihna, tua pen gen a gen loh ding hi maw? Gupna kitel in kitel keng tawh bangmah kisai lo a, i thawhkikna pen Jesu hong sihna hang hi. Tua pen khat. A cial nihna pen en ni aw. A cial khatna pen sihna kigo zo, mawhna kigo nai lo in sihna pen gen khin a, thawhkikna hong om teh sihna pen sihna hi nawn lo in ah ihmutna hi. Tun tua tawh kisai, ZO zo, tua peuhmah thu in gen in koih nawn lo phot lecin, a nihna hong gup laitak hi, hong hukhia laitak hi, cih kammal maw? Tu laitak ahi ve. Thawhkik teh mi khempeuh thokik ding theihsa, zawng le ngau le gul du khawng, luan khawng i hih kei nak le mihing i hih nak le thokik ding ci o. Um ta leng um ta kei leng, ut ta leng ut ta kei leng, milim bia dawi bia kisai lo, Khristian kua kisai lo bekte thokik ding. A hangin i thawhkik khit teh kua teng gupna ngah ding a, kua teng hell ah tuak ding, tua pen tu laitak a ei deihtel hi. Tua pen hong gup laitak hi a, pulak kul a, kisik kul a, i mawhnate thum kul hi. In Topa Jesu palai sem in ah siampi sem ahih manin Topa hong maisak in ci-a Kha Siangtho nasia taka nget hun ahi hi. Kha Siangtho in hong huh loin i kisik thei kei a, Kha Siangtho in hong huh loin i thum thei kei hi. Tua manin Topa Kha Siangtho hong huh in i cih ding hi a, mawhna kisik kul a, pulak kul a, kipuk thei lai, kituk thei lai, kikhial thei lai hi. Tua manin in Korintu masa a lian 9 a neu 27 ah, midangte thu ka hilh khit ciangin hawlkhiatna ka thok loh nadingin ka pumpi tumin ka kibawlsia hi ci ahi ve. Paul zong gupna ngah lo ding lau mahmah hi ei. Hih Korintu khuate a pai laitakin amah piangthakte pen, piangthakpi pen pa hi a, in hih hun laitakin gupna ngah lo ding lau ahi ve. Midangte thu ka hilh khit ciangin kei mahmah hawlkhiatna ka ngah ding, ka thuak ding lau in, hawlkhiatna ka thuak loh nadingin ka pumpi tumin ka kibawlsia hi. Bangci tup a bangci kibawlsiat ahi ding? Kisep cihna maw, a duh ne ngam lo, a ut bang pa ngam lo, kiphatsakna nei nuam lo, kiliatsakna, mi hazatna, huaihamna, leitung lungsimte paihkhiat kul ahi ve. Tua manin Paul in ka pumpi tumin kibawlsia ing. Tua manin tu laitak hong gup laitak ahih teh i pumpi tuma kibawlsiat hun ahi ve. In i ut banga pau lo ding, mi gensia lo ding, mi haza lo ding, lungnem ding, thuak zo ding, mi gi ding, mi hehnang bawl lo dingte le, a hoih lo, Pasian phal lo ante ne lo ding ci ni maw? Tham lo in ah Paunak a lian 24 a neu 16 ah zong bang na ci gen hiam cih leh, a midik in sagih vei a puk hangin sagih vei thokik ding hi. Kipuk thei, aya, kipuk thei, kituk thei. Midik piangthaksa zong tuk thei. Jesu a nei khinsa zong tuk thei, puk thei. Ahi hangin ka midik in sagih vei a puk hangin sagih vei a thokik ding hi. Tua pen hong gup laitak ahih man hi. Tua manin tua hong gup laitakin kipuk thei, kikhial thei, kituk thei la hun laitakin gup tuni si leng gupna ngah ding kitel ing i cih pen koi pan a hong pai hiam? Sul lai ni aw. I mawk cih khak a hiam? A thumna ah i hong gum lai ding hi. Hong gum lai ding hi tawh kisai in ah, Topa Jesu hi hong gum pa maw? Topa Jesu tangthu en pak lehang, Jesu sungah nuntakna om a, Jesu a umten nuntakna nei a, Jesu a nei loten nuntakna nei lo hi. Johan masa lian 5 neu 11 pan 13 ah na sim aw leh. Tua hi a, hih in teci panna ahi hi. Pasian in eite nuntak tawntungna hong pia zo a, tua nuntakna pen Tapa sungah koih hi. Tapa nei mi nuntakna nei hi. Tapa nei lo mi nuntakna nei kei hi. Pasian Tapa min a um note in nuntak tawntungna na neih lam uh na theih nading un ci ai na. Na theih, na tel nading un ci lo ai na. Nuntakna nei cih pen kithei ding e. Lamen, khamuang, lungnuam, lungdam. Tua pen ei Zopau hi maw? Kitel cih kammal maw? Lui gal deng lian hi ci ai ve. Khatvei, Sabbath School ka khahna uh ah Sia Mangpi le Sia Khambawi tawh kikum. Ina, tua takah gupna ngah ding kitel le kitel lo tawh kisai ka kikup uh ciangin Sia Khambawi in bang ci hiam cih leh, aw, i kampau hi ei. Kitel cih kammal in luigal deng lian mah ei. Kitel ci lo dingin khamuang, lungmuang, lungngam, lungdam, lamen ci ding hoih mah ei a cih ciangin ken tua ei ve, za a za ci kei in kithukimkim hi ung. Hih lai-ah i Topa Jesu sungah Pasian in gupna koih hi cih en ni aw. Johan masa sungah pen, hih takah nuntak tawntungna pen Tapa sungah koih hi. Tapa nei mi nuntakna nei a, Tapa nei lo mi nuntakna a nei kei hi. Tua banga Tapa min a um note nuntak tawntungna na neih lam uh na theih nadingun ci, na kitel nadingun ci lo ai na, no tungah hih thute kong gen hi, ci ai ve. Tua manin hih takah Topa Jesu sungah koih ai ve. Topa Jesu sungah nuntak tawntungna om hi. Amah bangte hong pia ding ai tam? Amah dong ni mah tawh. Jesu sungah Pa Pasian in nuntak tawntungna nang le kei a ding hong pia napi in, nang le kei tungah hong pia lo in maw, Tapa tungah koih ai ve. Tapa sungah koih ai ve. Tu-in Tapa hong pai ciangah aman Tapa in hong pia ding ai ve. Mangmuhna a lian 22, a neu 12 a sim lehang Tapa in bang na ci gen ahi? A dik lo mi a dik lo in gamta lai ta hen, a kihuai mi kihuai lai ta hen, a dik mi in dik in gamta lai ta hen, a siangtho mi siangtho lai ta hen. En in, a manlangin ka hong pai ding hi, mi khempeuh a gamtatna tawh kituakin thaman pia dingin kong pai ding hi. Keimah in Alpha le Omega, a masa le a nunung bel ka hi hi, ci ai na. Topa Jesu hong pai baih mahmah ta dingin hong paite hong puak ning a ci ve. Tun kitel ta ci ai ci lo ai ve. Tua mana ute naute, hih gupna kitel sitset gupna pen koi pan hiam? Lai Siangtho pan hiam? Koi pan hiam? En lai ni aw. In hih takah Topa Jesu sungah nuntak tawntungna koih ai ve. Tua nuntak tawntungna a koih pen Tapa hong pai pak ning in maw, kong pai ciang hong puak ning aw. Na gamtat bang tektek un, a hoih gamtate thaman hoih, a hoih lo gamtatekte hal ding, tua ding hong puak ning aw ai ve. Tua manin hih takah bang hun teng pai ding a, Thessaloni masa lian 4 a neu 16 ah na en le uh cin. Ken a vacen danga ka ngah dan in hong gen ning e. No in a lai na sim un la. Ute naute aw, upna nei lo i mite bangin na dah loh nadingun a si mite thu thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Bang hang hiam cih leh, aw deuh. 4 hih takah a neu 13 pan sim ni aw. Ute naute aw, muanna nei lo midangte dah bangun note na dah loh nadingun a si mite thu thei lo a na om ding ka deih kei hi. Jesu in a sih khit ciangin a thawhkik eite i up leh tua mah bangin Jesu sungah a si mite zong amah tawh i kha khawm ding hi. Topa thupiak kholhna bangmah in kote in note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong kumsuk dongin a nungta in a om lai eite in a si mite mai-ah omna ngah ding i hi peuhmah kei hi. Bang hang hiam a cih uh leh Topa mah in kikona tawh, vantung maimangpa kikona tawh, Pasian pengkul tumna tawh vantung panin hong kumsukin Khrih sungah a si mite a tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta a om lai eite in vankim lai-ah Topa dawn dingin tua mite tawh meitungah puakna i ngah mah bangin Topa tawh i mangkhawm tawntung ding hi. Hih lai-ah tua tawh na kihehnem un ci-in ah, en le hang, Topa Jesu hong pai teh misite tho dingin, thaman hong pia dingin, vantungah lengto ding a ci ve. Tua gupna kitel ding e. Tun tua hun lai lopi a kitel cih mawk pen bang a khiatna hi ding hiam maw? En le hang, khat en lai ni aw. Korintu masa lian 15 a neu 51 pan 55, ngai un, thu thuk khat kong gen ding hi. Eite khempeuh i mu kim ding hi kei hi, ahi hangin a nunung pen pengkul a mut ciangin thakhat thu in mitphiat kal sungin i vekpi in i kikhel ding hi, ahi hangin pengkul hong ging ding a, misite a sia thei lo dingin hong thokik ding uh a, hong kikhel ding uh hi. Ahi hangin a sia theite in a sia thei lo silhin, a si theite in sih theih lohna hong silh ding hi. A sia theite in siat theih lohna silh a, a si theite in sih theih lohna a silh ciangin gualzawhna sungah sihna kivaltum zo hi ci maw. In ngaihsun le hang, Topa Jesu hong kum masiah maw, gupna ngah kitel in cih bang, a banga na kitel pen. Gentehna in ah, thokik hamtang ding ci ahih leh bel hi mah e. Tua pen gupna na cial khatna sa clarification. Tua mawk pen a nihna hi, na kisik kul hi ve, na pulak kul hi ve, na kisik lo, na pulak lo, mawhna mai lo pi a. Tua manin en lecin maw, hiah i thei dingah hong gum lai ding pen, hong gum zo singlamteh tungah hong gup laitak, siampi a sep laitak, hong gum lai ding kumpi hong septe hong paisuk cianga hong la ding. Tua ding thum maw, justification, sanctification, glorification. Tun tu laitak pen sanctified life ahi ve. Midik i tanna, siangtho nuntak i neihna, i kidop a kulna, kidop kul hi aw, kimawh thei hi aw, kikhial thei hi aw. Paul in zong Korintu masa a lian 9 neu 27 a dena i simna ah, mi khempeuh gupna na ngah khit uh ciangin, keimah mah pumpi hawlkhia ding, hawlkhiatna ka ngah loh nadingin ka pumpi tumin kibawlsia ing ci. Kidop kul hi cih Rom a lian 12, a neu 2 ah na gen ahi ve. Hih leitung deihna tawh kizui-in na gamta nawn kei unla, na lungsim uh thaksuaksak in, na pum uh na khel un. Tua hileh a hoih lungkimhuai, a hoih Pasian deihna bang a hiam ci-in na khen thei ding uh hi. Kidop kul hi aw. Kikep kul hi aw. Hih leitung mite banga om loh kul hi aw. I maw, i paikhiat ding zong om hi aw. I kidop ding om hi aw. Tuate kidop lopi-in gupna ngah ning sepselep, tuni tuhun den ciang thei lo, tun si leng gupna ngah ning kitel ing bang hang ci. Hih a kitel pen a lauhuai mahmah dan. 83 kum peka ka za kai ve. Ei pawl sungah bel tu sawng teng bek za ing. Ei pawl sungah Seven Day sungah, ei Seven Day ka suah 62 kum ci om aw. 62 kum pan kum 72, 82, 92, kum 2002, kum 40 sung ken za lo. Kum 2002 in kei mi meo a om. Tua hun laite in zong Seven Day sungah gupna ngah kitel ing, tuni in si leng gupna ngah ning ci a ci om nai lo. Hi in tua mah pekpek lai 1983, Tedim a Sia Hau Lian Kham piangthakte hong lan tungtangah piangthak khempeuh in gupna ngah kitel sitset ing hong ci ahi ve. Kei bang lamdang hong sa uh, Sia aw, nang thei lo maw? En aw, hiah meh huan hang ei, cian ta hiah. Meh huan hang ei. Tua meh ah ci saw hang ei maw, na mun ah hei saw hang ei. Al dia, kuaman al thei nai lo. Koi kong ciam deh. Ai, al pha kei ei. Aw, al mahmah ei. I ciap ciang bek in kithei hi, Sia aw. Ken ciam hing, ci ngam uh hi aw. Tuate ken khaman lo a ci siau kai ve. Seven Day hi lo. Tun tuate kammal pen tu sawng teng lianah kum 2000 ciangciangah om nai kei, mi miauh ka om ciangciang. Aw, Seven Day sungah gupna ngah kitel ing, tuni in si leng gupna ngah kitel ing a ci kum 2002 ciangciang om nai lo hi, ka theihkhialh kei leh. A hangin tu sawng tengin nasia takin hong lang ahi. Tua pen kidop mahmah ding ahi. Gupna ngah kitel uh a Pasian piak ahi mawk leh bel nak hamphat uh, kei nong eng kai ve. A hang Pasian kiang pan ahi kei leh bel sorry. Em het lo hi maw. Lai Siangtho sungah tua dan om lo. Kikum lai ni. Tua bang a piangthakte in paikhiat ding om hi aw. A paikhia hiam, i paikhia hiam, en ni aw. Gupna ngah kitel ing, si tuni si leng gupna ngah lian ing a cite, hihte tawh na en sin uh leh aw. Na en dih uh leh, Efesa lian 4 a neu 31, 32. Kimuhdahna khempeuh, hehna khempeuh, thangpaihna khempeuh, hangsanna khempeuh, min daina ding, mi gensiatna khempeuh, hazatna khempeuh, note kiang panin na paikhia un. Khat le khat na kihehpih un. Thupha na kibawl un. Khrist hangah Pasian in na mawhnate uh hong maisak mah bangin note khat le khat mawhna na kimaisak un ci bek hi aw. Hih takah i piangthak hi a, gupna ngah kitel ahih leh kimuhdahna a nei hiam, mi a langbal hiam, mi a hehsak hiam, a kiniamkhiat hiam, a hangsan hiam, min daina ding a gel hiam, mi a haza hiam, mi a langpan hiam, tua mi a hehpih hiam, hihte Kha Siangtho a gah. Galatia lian 5 neu 22 ah Kha Siangtho a gah in itna, lungdamna, kilemna, lungduaina, mi hehpihna, itna, diktatna, lunglemna, pumpi deihna, khamnate hi. Tuate i nei takpi hiam? I pawl sungah, i khua sungah, i innkuan sungah gupna ngah kitel kei ta in, tuate i neih kei mawk leh lauhuai mahmah ding ahi. Tua manin i paikhiat ding om hi aw. I paikhia na, paikhia na. Tua bek hi loin bangci i nuntakna Pasian banga nungta ding, Pasian za siangtho ding a ci ve. Mate lian 5 neu 48 ah Topa Jesu in bang na gen a le, tua ahih ciangin vantungah a om na Pa uh a siangtho bangin no zong na siangtho un, ci ahi ve. Siangtho ding Topa in hong kal hi. Tua manin hih takah en le hang, vantunga a om i Pa siangtho bangin kisiangtho ding hiam? Dawimangpa in ci dek lo. Dawimangpa in a thukham pen mite zuih zawh ding hi lo. Israel mite in thukham a zuih zawh loh mana Jesu si hi ci dek suai uh ahi ve. Dawimangpa sawl ahi ve. Jesu in bangci, thukham 10 kizui zo lua hi. Baih mahmah hi. Dawimangpa zuau phuahna lak dinga Topa Jesu hiah leitungah hong si hi ahi ve. Tua manin ute naute, Pasian deihna banga i nungta takpi na, gupna ngah kitel i hih leh i nuntakna sianggawpna, Jesu tawh kineh semsem leng maw, misia i mawh lam kilang semsem, i itna loh lam kilang semsem, i cin loh lam kilang semsem, Jesu tawh kigamla semsemte dik hathat, mite mawhna mu, mite mawhna kawk, mi a siang pena kingaihsun, a lauhuai dan maw? In a dang Peter kammal en lai leng maw? Peter masa lian 1 a neu 15, 16 ah, note hong sampa a siangtho bangin Topa Jesu na hihna khempeuh ah siangtho un. Bang hang hiam na cih leh keimah ka siangtho ahih manin note zong na siangtho un, ci-in a kigelh zo hi. Topa Jesu hong sawl hi. Peter in siangtho nuntak leitungah a kinungta thei ding hi ci ahi ve. Tulaitak nang na nungta na hong kici leh nungta ci lo ding ka hi ve. Kei mimawh i hih lam kilang zaw in, cingtak lo i hih lam kilang zaw hi. Tua manin i theih dingah mihingte maw, hong gup laitakin kituk thei, kipuk thei. En le hang, Korintu masa a lian 10 a neu 12 ah, tua ahih ciangin kiptakin dinga na kingaihsut leh na puk loh nadingin kidawm in. ci zaw ahi ve. Kip ing, gupna ngah ning na cih leh maw, na puk loh nadingin kidawm. Pulpit tung bekah piangthak in, biakinn sung bekah piangthak in, ciah in, lungtom in, hang in, innkuanpihte a dinga pawl sung susia, innkuan sung susia in i om lel hiam? Biakinn ciangin Pasian um bangin i om hiam? Thupi mahmah sa kai ve. A ban en lai le hang, Johan masa sungah pen en le hang, ama sungah hih lametna a nei peuhmah, amah a siangtho bang tektek in amah le amah a kisiangthosak ding hi. Topa Jesu nuntak bangin i nuntak kul ahi ve. Topa Jesu siangtho banga i nuntak kul. Tua manin gupna ngah a kitel takpite tampi hi kei maw? Hon khat, sia pawlkhat in thu i genteh, i kidop ding a kul dan pen, i gen bangbang pen, i pawlpi numei naupang pawlkhat in i cih bangbang a na um ahi ve. Ei, khatvei zah sing unau ah chapel talk ken gen kai ve. Ken gen in ah, hun nung ahi dan, hun lai dan, hun a om nawn loh dan ka gen leh, ka chapel talk khit takteh, sangnaupangte i pawlkhat in, Sia Lian Pau in hun lai lo da ci, sangkah nuam nawn keng, lai sim kul kei ci, ci maw kai ve. Sia Kenneth in a siapipa in hong gen hi. Hih lai-ah siate i kidop ding thupi maw? In a uang lua, i gen leh, i gen bangbanga na nungta in, pawlpi mite a dinga lauhuai thei. Gupna ngah takpi, kitel takpite nuntak dan en sin ni maw? A nuntakna uh kikhel ding hi. Nuntakna uh kikhel lo pianthakna pen maw, Pasian kiang pan hi lo. Khatvei ka tan giat sim lai in ah, Tamu ah Mori ah nasem dingah pai. Nanphalong ah ka gangpite in tung. Tua laitakah Nanphalong le Mori pen kigamgi lian, inn khat hal, inn hal, inn khat le inn khat kikal ahih manin ah, tangval khat in lawi gu guai. Kawlgam a te gu in India zuak ziauziau. Kimih lo, lawi mang pahpah. A tawpna teh tua pa pen ka gangte in hong hawh ahi ve. Ka piangthak ei, hong ci ahi ve. Ka piangthak, gupna ka ngah a lian ei, ka kitel sitset ei, hong ci. Ka gangpi in ah, aw, tua i mawk leh hoih mahmah ei. Ei, tua pa, tangval pa, i lawi gu pa piangthak ahih ciangin tun lawi gu nawn ken ci ei, ci-in. A lawi uh hoih tek a khah leh kigu leuleu. Tua pa mah na hi. Ngaihsun aw. Piangthak ing, tuni-in gupna, silem gupna ngah ning i cih hang, i nuntakna kikhel lo pianthakna maw? Zuaupi hi thei, lawi guk nop man hi thei. Tuate piangthak hing ci-a a kitel sitsette in mawhna neu sek uh hi. Khatvei ka theih lian, ka muh hi kei in ka zak hong kigen hi. Khampat le Tuikhal kikalah, numei khat le pasal khat, i nupa ahi lo, khualzin khawmin pianthak lai hi. Tua le khuamial ahih cianga a pasal pa in ama a pen Satan ci-in, numei a in a numei a pen Thong ci-in, Satan peuhmah thongah khum ni ci-in, Satan thongah lamdungah hong paina uh ah, a Satan uh thongah khum uh ahi ve. Tua bek zum lo lai in ah piangthak hi mawk ahih cianga, gupna kitel khin uh ahih cianga, in mawhna cih bang om nawn lo ahih cianga, bangbang a mawh hanga mawh na hi nawn lo mawk in, gupna gupkhiatsa hi mawk ahih teh mawhna neu sek mahmah uh in ah, Jesu hong tatna pen ut bangbang gamtat theih nadinga permission phalna dana hong nei uh in, Khampat a nute teci pang lailai. Ko lamkal ah Satan thongah ka khum uh hi, ka gualzo uh hi, ci lai hi. Ute naute, numei naupangte, siate in bangbang hong gen ta zongin Lai Siangtho sim sam unla, hih gupna kitel cih pen lunggulh huai mahmah maw? Ahih kei leh mi neihsa maw? Maw lawi gung nop man maw? Nu le pa khialh nop mana i mawhna khempeuh a zangkhai a koih kha i hiam? Satan thong si a hiam? Tampi tak kibot ai ve. Hong bawh teh siavuanten thong si hong sun ai ve. Thong si hong sut khit takteh hiktai cianga bal ziahziah, kal ziahziah le zong na lo zen hi ve aw. Dawimangpa zong tua banga gupna ngah, Topa Jesu hong tatna pen mawh theih lohna dana langmawk pen mawhna bawl nadinga permission tawh kibang a lauhuai mahmah ahih zia. Gupna kuang piak ding, nang tel kei, thei kei, tel siset kei. Lamen hi mawk lo, um hi mawk lo, tel siset kei. Den ciang, zing ciang thei lo. Tu mahmah lianin si leng gupna ngah ning kici kitel in ci ngam na hi teh, ngaihsun lehang gupna kuang piak ding. Jesu nong piak lam thei maw? Thei lo. In hih takah en ni maw? Thakhat thu a, tuni a vai, tuni a tawh man lopi a, a Lai Siangtho in bang na ci gen hiam cih leh, hih lakah gupna ngah i kitel kul se maw? Tel ngiat phot ding ci kul maw? Ciang lamen lungnuam a taktakin, 62 kum pana hih thuman thutak ka zak hi in, tu ciang dong ka theih loh vive, ka theihsa sang ka theih loh tamzaw lai ahi ve. Tua takteh ngaihsun lecin in gupna ngah ding kitel phot kul se maw? Kitel loin bangci na kitel kei uh leh gupna ngah lo cihna hi ci ta lailai. Mate 7 sungah bang ci hi? Note thutanna tawh na kipelh nadingun midangte thu na tan kei un. Sanggamte nih le thum bang om zen e. Gupna ngah a kitel a ci liante limtak kiho leucin, a kitel lote pen gupna ngah lo cihna hi ci ngam uh hi aw. Tuate gupna hawm hi leh ngah kei ngel ni. Pasian huhna tawh amau gupna hawmna hi kha loin gupna koi lamah hong om ding uh hiam zong i theih loh maw? En tua pen hih takah gup ngah kitel kul se maw? David controversy laimai, sorry, laimai pen 600 val khawng khat hi na, chapter 40 ah God's people deliverance a cihna ah hehpihna kong kikhak khin, hehpihna kong khak khit takteh gimna nam sagihte kia, nam sagih khitte Jesu hong kum ding pen tua lai-a a ngakte in lungnuam takin gupna kitel ngei sepsel e ci kei mawk ve aw. Na patau mahmah uh. Gupna mawhna ka sak loh mawhna a om kha hiam? Gupna ka ngah mawk ta maw ci-in patau mahmah uh ci zaw ve aw. Tua laitakin khuavak in kap in a ngaihsun kik uh in aw, hia lai-a gimna nam sagihte hia, en tuate pal i hih ciangin gupna ngah ding hi ni ci-in lungnuam uh hi ci pan ve aw. Gupna ngah ka kitel hi sepselep ci kei ve aw. Ute naute, hih gupna ngah kitel siset pen koi pan hiam? Thupi mahmah ahi ve. Tizi sianzi hi. Sihna le hinna hi. Kha nih om lian ahi. Kha khat na sek hi lo hi aw. A kituak lo nih peuhmah, gunkuang nih mihing khat in sikin pai thei kei ni teh. Lam nih, gunkuang nih sik khawm thei kei ni teh. Tua manin hih banga thu nih a kibang lo, gupna ngah kitel siset le kitel lote pen lam nih pai lian hi aw. Koi zaw nang, nang khentat ding. Gamlaka bute Jesu a kum ding hi ta. Hehpihna kongkhak pen a zan lam bekbek gimna nam sagih teng thuak to ta. Tua pen gupna ngah ding kitel lo. Hehpihna kongkhak khin ta. Hei lai-ah sang innkuan sungah nupa nih kithutuak lo. A lawmpa in a zi hawmthawh, a zi in zong a lawmpa hawmthawh. A tamnate a lawmpa in, "Aw, i sang kahna kibang lo mawk hi ven maw?" ci ai ve. Himah e, sang kahna kibang lo zong i updan kituak lo. Sang kahna kibang nangawn i sia kibang lo kituak lo. Hong gen ning aw. A nidang bek gen kei ni na. Huhna ka kah lai-in ah, i Daniel and Revelation, Daniel le Mangmuhna pen, Mezate pen Doctor Rickson in hong hilh ai. Minor-te le basic requirement-te bel Chuck Jensen in hilh ai ve. Tua pen Mezate ko a la hi lai bangah ka theih Doctor Dal Lian, kei, Kaya, Pu Dal Tawng, Sia Dal Mang te khawng, ka sia uh kibangin teh, Meza la teng maw. In tua teng ka updan uh leh ko khit teh, ka nau Mungte pawl ci ni, midang bel gen nawn kei dingin, ka nau Mung pen zong heh lo diai te ci ni maw. No na tel mahmah Sia Mung Tawng hiah. Tua ka nau Mung pen in Doctor Rickson lap nawn lo in ah, Mangkangte kihawl khe khin in, bawgi a kipilsa mahmah, a tak pumpel pal khat. Tua pa hilhna hong khang khia ai ve ka nau Mung pen. Hong zawh teh bang kei tawh kituak nawn lo e. In hong zawh ciangin a bawgi hilh dan a pen, biakna khempeuh ah midik khempeuh in gupna ngah ding, Seven Day pan hi tuan lo cih khawng hong cih tak teh kituak lo hi ung. Tua bawgi khit ciangin salad babu khawng hong ci. Salad babu pen kei ka classmate ai ve, sang kah khawm uh. In ko ka kah lai tek un amah mit tawh hin, mit tawh lai tawh, lecture pen sun kei ai ve. In a phih ciang zong, siapa in dong in ah, aman a mit tawh lai tawh phi ai ve. In salad babu. Ka cih nopna, sang a kibat hang sia kibang lo nangawn i upna kibang lo zo hi aw. Tua manin ko hih thuman thutak ka zakna pen Pa Sang Mul Khuapang, amah pen Zogam sat kham lian ahi ve. Hih thuman thutak Seven Day Adventist pen ama sat khap lian ahi ve. Khuamial gam khempeuh sat kham ngiat. Pasian in zang mahmah, kei hong convert ahi ve. Ken ngai mahmah, hoih sa mahmah hi. Hih gupna ngah ka kitel hi cih pen na siapa uh kua hi ding hiam? Koi pana na top uh hiam? Lai Siangtho in la tua bang gen lo pi a, hi theih ding thupi mahmah hi. A tawp donga tuni tu hun ciang i tel bek ci lo pi a, na leu cin bang Mate a lian 24 a neu 13 ah, ahi hangin a bei dong a kip zote in hotkhiatna ngah ding uh hi. themkhat sung ci mawk lopi, a tawp dong, a bei dong kip kul e. Tuni ciang bek ci lopi, a tawntung a, a tawp dong a, a kipte in thupha ngah ding hi, gupna ngah ding hi. Mangmuhna lian 2 neu 10 ah bang na ci gen a, sih dong, na sih dongin thuak in, tua hi leh nuntakna lukhu nang kong pia ding hi. Sih dongin muanhuai un, tua hi leh nuntakna lukhu nang kong pia ding hi, ci pan hi aw. Tuni den ciang thei lo ci lopi, na sih dongin thuak in aw. Tua hi leh bek nuntakna lukhu hong pia ding ka hi, ci ai ve. Ei le ei kimuan nak lauhuai mahmah hi ve. Ei le ei kimuan bek pen lauhuai mahmah hi. Ezekiel sungah en lehang, Ezekiel a lian 18, a neu 24 ah na en sin aw le. Ahi zongin a thuman mi khat thuman nawn loin migilo khat sep ahi a kihuaimawhna a bawl leh a nungta ding hiam? Amah thuman nasate khat beek a kiciaptehsak kei ding hi. A muanhuai lohna hangin a mawh hi a, a bawlsa mawhna hangin a si ding hi, ci ai ve. I maw, tuni-a thu hoih i gen khak pen a kimang den hi lo ai. Tua cianga piangthak kia zong puk thei, gupna ngah khinte zong ngah lo kik thei, kipuk thei. Pastorte zong puk thei, siate zong puk thei, elderte zong puk thei, pawlpi mi zong puk thei, mi khempeuh puk thei. Tua mana tu laitak lianin tu mahmah in si leng gupna ngah ning kitel ing cih pen lawmte khat in a kammal tawh ci zen ahi ve. I laikhaknate a kaite a kitelte in kitelna nei ve aw. Bang dia kitelte, kitel kei nute cici na ua. He, hi mah e, a manna ciang om mah. Thianta Yia pa in zong, ken ciam hi maw sia, nang ciam lo na hih man hi, ci velval ai ve. Tua danin bel kha khatin sem ahih leh bel telna ciang nei mah un cin, tua kha pen kei bang a eng lo kai ve. Tua mana a lawng khat om, a hilh khat om, a theisak khat om ahih mana kitel ing a cite zong neu muh huai lo, simmawh huai lo, ahi hang kha kibang lo. Lai Siangtho sunga tua bang om lo. Tua hi a amau kitel mahmah. Thianta Yia pa zong a kitel mahmah. Sia aw, meh ciam le te e, nang ciam lo, ken ciam in a lam tel ing a cih vilvel danin ei lakah zong a kitel om hi leh ding om kei, simmawhna ding om kei. Ahi hang Lai Siangtho gen hi lo hi. Na sih dong ci zaw, Jesu nuntak bang nuntak neih kul hi. Jesu bang nuntak neih kul hi. Jesu nuntak bang i nei hiam? Dawimangpa bangin, Jesu bang kinungta zo lo e, thukham i zuih zawh loh mana Jesu a si hi, a ci dawimangpa hi aw. Ahi hangin Christ Object Lesson laimai 69 a mang lai-in koih sese ni aw, bang hang hiam cih leh i zuau hi lo. A kilatna in ei ka minung let king ngei. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people, then he will come to claim them as his own. A khiatna maw? Topa Jesu gamtat khuahek bang lian i nuntakna ah i neih ciang, amah hong pai dingin hih teng, hih teng, hih teng, hih a hi ei, hong ci ding hi. Tua manin i theih dingah i dawimangpa in hong khemna mang zaw ding hi hiam? Satan thongsi hiam? Testimony volume 5na laimai 53 ah en a cin, those who would rather die than doing the wrong act will meet faithful. A khen ang gen ni maw? Mawhna khat ka bawl sang si zaw ning a cite pen thu um taktak hi. Ci bek pan ahi ve. Tua manin mawhna neu seh kha Pasian in midim ah mai ciang maisak ding hi cih bang mawk tawh lawigung nop mana, ahih kei leh nu le pa i mawh nop mana ei kihong honna ahih leh maw, lauhuai mahmah ding hi. En ni aw. A banah en le hang. Early Writing laimai 91 le laimai 264 ah dawimangpa kampau en uh maw? No matter how wicked you are, or no matter how you believe or disbelieve God or the Bible, live as you please. Heaven is your home. For all know that if Thomas Paine is in heaven and so exalted, they will surely get there. Ci zen ahi ve. A khen ang gen ning aw. I maw, dawimangpa kampau ahi ve. Tua pen tun a sawltakte in thu gen ahi ve. Lungnuamsak, Satan thongsi na ngai le uh cin, bangzah takin na gilo zongin, bangzah takin Jesu ahi a, Pasian ahi a, Lai Siangtho ahi zongin na up se loh hang, live as you please, nop na sak dan lianin om aw. Vantung ngah lo mahmah ni teh, ci zen ahi ve. En ve, Thomas Paine i cih pen Pasian om lo a ci pa ahi ve. En ve, Thomas Paine nangawn vantung tungin maw, vantung a zong pan mun golpi ngah lai hi lo maw? Tua ahih teh nang pen maw, tua lai ngah mahmah ni teh, ci zen ahi ve. A lauhuai dan maw? Tua ciangin dawimangpa in bang gen lai, kammal khat en lai ni aw. Hih takah The Gift of Prophecy laimai 557 ah, Satan in ah leitung mite kiangah, Satan says to the world, no matter how wicked you are, no matter whether you believe or disbelieve God and the Bible, live as you please, heaven is your home. Satan in leitung mite kiangah, bangzah takin na gik kei zongin maw tawng, bangzah takin Pasian ahi a Lai Siangtho na um lel kei zongin, na ut bang, nop na sak bang lianin om in maw, vantung na ngah lo ding hi, ci zen ahi ve. Ngaihsun leng mulkimhuai mahmah ahi ve. Ciapteh dingah thu vaikhakna ah nambat khat, gupna ngah a kitelte maw, tuni-in si leng, tu mahmah in si leng, gupna ngah ning cih kitel ing a ci khempeuh maw, hong sengkhawi ngei. Nambat khat, Seven Day upna tua dan hi lo. Seven Day in tua bangin um lo. Tua na uh a kibang munte ah i pai mai ding hi mai. Mi tua bang a um lote a buaisak se sang, Mangte in ah, but the same feather flock together ci. Vasa zong a mei kibangte lengkhawm ci. In na lenkhawmpih theih ding uh om ding e. Na upna uh a kibang lel om ding e. Gupna ngah kitel a cih pen Seven Day sung sim lo ah om kawikawi ding e. Tua manin Seven Day upna hi lo. Tua hi takte na uppih khol kei le zong, na kihel khol loh zong, siangzaw mai sei. Nihna, Lai Siangtho tawh kituak lo. Lai Siangtho in tua bang gen lo. Gupna ngah a kitel ding khat beek a pan a pan om kei. In i deih kai a, i deih lakna mun bek om in, tua bangin gupna ngah kitel om lo. In lamen, lungnuam, lungdam, lawp, khamuang, tuate bel za a za i neih kei takin. Ahi hangin kitel cih pen Sia Kham Bawi cih bangin luigal deng lian, vantung hong tun lian ahih manin, vantungah i lentoh ni ciang, Thessaloni masa 4:16te, Korintu masa 15te ah, vantung i lentoh ni ciang, tua pen a kitel lua hi ta hi ve. Tua pen nang na koici sang hiam? Bang nopma tua tak tu nai lo pi a kitel ci ngam na hiam? Nang a zong khial tuan lo kha thei, neu muh khang, simmawh khang, ahi hangin kha khat in hong hilh zong hi thei. Ut bangbanga nuntak ngamna piangsak thei. Na en uh, na kim na pam uh en lecin, na pawlpi sungah gupna ngah a kitel siset teng maw, ut bangbanga om ngam zaw ding, mawhna om khol lo, poisak lohna, tu le tu in hong kitel lo hang, damdamin na en sin uh maw, hong i nuntakna Pasian migi mahmah ahih manin hong maisaksak hi, cih dan lamah hong pai ding. Tua manin a kitel lote gup ngah lo. A kitel teng gup ngah a kitel hi. A kitel lote gup ngah lo. Ngah lo ahih manin a kitel lo. Ci giapgiap. Mate 7:7 ah, thukhenna tawh na kipelh nadingin midangte thu na khen ding hi uh ci. Seven Day te message taktak ding maw, Mangmuhna 14:6 pan. Mi khat peuh in sahang le ama milim bia in, ama tautang tungah hi kei leh a khut tungah ciaptehna ngah leh, Pasian hehna hai-ah a kihel khawm lo, hehna lenggah zong tua mi in dawn ding hi. Tua tham loin a siangtho vantung mite mah, tunu mai-ah mi le kan tawh bawlsiatna thuak ding hi, cih pen Seven Day Adventist te tangko ding hi zaw ahi ve. Bang a khiatna, Sunday na tan leh kang ding na hi aw. Tua pen ahi ve, nang le kei message ding. Vantung mi thumte tangkona tua hi lo maw? Amau mei tawh kibang, ei leng khop takin bel tuate gen ngam lo e. A taktak a Sunday tangteng gupna ngah lo lo ding a, Sunday tangteng gupna kangtum ding cihna hi mah lo maw? Limtakin sut ve. Mangmuhna 14:6 pan 9 maw, 12 dongah na sim lecin. Tua takte, te kha tawh kibang lo. Kha nih om. Tua manin ute naute, hih lai-ah i ngaihsut ding kisam. Na neih zawkzawk teel lo. Koi zaw teel ding? Gupna ngah kitelte lakah nang ut maw? Ahih kei leh Topa in gupna ngah kitel cih thadah, Jesu neh semsem leng mi mawh, mi gina lo, mi cingtak lo, mawh nei i hi lam kilang semsem cih nang koi zaw teel nuam? Pasian a maw, dawi a? Na teelna tungtawnin Topa in mi khempeuh tungah thupha hong pia ta hen. A za ngai mi khempeuh Topa in thupha hong pia hen. Israel-te lamna hi. Jerusalem Wailing Wall kawm, kahna kawma a lamna uh, a thungetna uh hi ei. Tutung Israel ka pai a, mana kong lak hi ei, guai na na etsak uh. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, gupkhiatna ngahna hong hisak hen. Na hawmkhiatsak un la, na thehthangsak un.